Kita dikelilingi laut. Laut ni masin. Air tawar dengan air masin tak bercampur. Kalau bercampur air tawar dengan air masin, ini mati kita semua. Na'udzubillah, na'udzubillah. Yang tua tidak merasa tua, yang muda tak merasa bangga. Kenapa? Karena sebenarnya kita ni sama. Tapi kemudian roh kita diambil oleh malaikat, dijumpakan dengan jasad, berdegup berdetak jantung. Itulah hebatnya perempuan. Lelaki, walaupun dia datuk, walaupun dia jenderal, walaupun dia hebat, walaupun dia ustaz, walaupun siapapun dia, jantung dalam badannya berdegup hanya satu. Jantung berdegup. Tapi perempuan pernah dalam badannya itu ada dua jantung. Jantung dia dengan jantung anak dia. Dua jantung. Itu kalau anaknya satu. Kalau anaknya kembar tiga. 4 jantung berdegup-degup dalam. Jantung yang normal, yang tak sakit, bunyinya. Tapi ada jantung yang kencang. Jantung yang kencang itu disebabkan dua. Yang pertama, jatuh cinta. Yang kedua, jatuh tarikh bayar hutang. Maka ketika roh masuk ke dalam jasad, ada dua kehidupan dalam diri. Ibunya hidup, anaknya hidup. Berapa lama kita di alam rahim? 9 bulan 10 hari. Di Langkawi perempuan masih mengandung 9 bulan 10 hari. Alhamdulillah. Di beberapa tempat saya tanya, dah cepat sekarang. Selepas 9 bulan 10 hari, di alam roh kita hidup, hidup. Di alam rahim hidup. Kena jantung berdegup, jantung berdetak. Selepas itu masuk ke alam dunia. Di alam dunia kita hidup. Berapa lama kita hidup di alam dunia? 63 tahun. Kalau ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ikut Nabi Nuh 950 tahun. Kalau ikut Imam Syafi'i, Imam Syafi'i lahir 150, meninggal 204. 150 204 54 tahun. Imam Nawawi 40 sekian tahun. Ustaz Abdul Somad berapa umur sekarang? Tak usahlah saya sebutkan. Lahir 1977. Sekarang dah 2024. Kejap lagi dah 2025. Umur sudah 48 tahun. Tapi perasaan 28. Umur ni sebenarnya bukan masalah bila kita lahir. Umur ni adalah masalah perasaan kita. Jadi yang saya tengok di hadapan saya ini tidak ada orang tua. Yang di hadapan saya ini semua muda-muda semua. Saya dah tua lah Ustaz Abdul Somad. Ini yang di hadapan saya ini tak ada orang tua. Yang ada adalah orang-orang muda yang masuk ke badan orang tua. Bila ada orang datang ke masjid, ikut tazkirah, mengkaji duha, maka dia orang muda. Walaupun muda, tapi masih tidur di rumah, sudah pukul 9, maka dia sebenarnya sudah mati. Tak boleh Ustaz Abdul Somad cakap kasar macam itu. Bukan saya bercakap macam itu. Ini hadis Nabi. Mathalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu kamathalil hayy wal mayyit. Perumpamaan orang yang ingat Allah dengan orang yang tak ingat Allah macam orang hidup dan orang mati. Jadi sekarang ni kita hidup semuanya. Orang yang lalai di luar sana, dia mati. Jadi kalau puan ingat Allah, puan hidup. Laki tak ingat Allah, jadi sebenarnya selama ini satu bilik dengan zombie. Na'udzubillah. Itulah kenapa suami mesti ingat Allah, isteri mesti ingat Allah. Tadi diingatkan oleh MC kita, kepada semua yang belum niat iktikaf, tolong niat iktikaf. Nawaitul iktikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala.
Bagi yang belum tahu niat i'tikaf, lafazkan kuat untuk menghafaz. Kita kalau bawa anak budak kecil, kita kuatkan supaya anak kita belajar. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Saya tak tahu Ustaz. Saya takut anak saya tak tahu kalau saya tak tahu. Saya malu kalau anak saya tahu bahwa saya tak tahu. Gerakkan saja mulut. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Selama kita duduk di dalam masjid ini, malaikat mendoakan dua. Apa kata malaikat? Allahumma fir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, ampunkan dia. Allahumma arhamhu, rahmati dia. Allahumma ighfir lahu, ampunkan dia. Allahumma arhamhu, rahmati dia. Sampai orang keluar masjid atau wuduknya batal. Saya tadi sebelum kemari berwuduk dan saya jaga wuduk sampai sekarang. Tapi kalau ada di antara tuan puan yang tak tahan nak lepaskan, lepas, jangan ditahan. Sampai biru muka menahan. Lepaskan. Jangan bagi tahu kawan sebelah pula. Nah, selepas itu di alam dunia. Lepas dari alam dunia ni kita tetap hidup juga. Lepas itu kemana kita pindah? Ke alam. Allah sebut dalam surat Ar-Rahman. Bainahuma barzakhul la yabghiyan. Ini di Langkawi ada sungai. Air sungai ini tawar. Kita dikelilingi laut. Laut ni masin. Air tawar dengan air masin tak bercampur. Kalau bercampur air tawar dengan air masin ini, mati kita semua. Na'udzubillah, na'udzubillah. Kalau tak ada beras, tak ada padi, kita masih boleh hidup 3 bulan. Tapi kalau tak ada air, itu maka Ustaz Somad dibagi air supaya hidup. Kalau tak ada air, hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, hari Jumat tak ada lagi orang sembahyang Jumat, mati semua. 3 bulan boleh hidup kalau tak ada beras. 3 hari boleh hidup kalau tak ada air. 3 detik aku tak boleh hidup kalau tak ada kamu. Yang senyum yang dah nikah je. Begitulah Allah Ta'ala buat kita hidup terus. Di alam roh hidup, di alam rahim hidup, di alam dunia hidup, di alam barzah pun hidup. Takkan di alam barzah pun kita hidup, Ustaz Abdul Somad? Orang di alam barzah itu dah mati. Siapa katakan dia mati? Orang di alam barzah itu hidup. Mana dalil orang di alam barzah hidup? Saya lalu di tepi jalan nampak saya ada kubur. Apa ajaran Nabi Muhammad kalau kita nampak kubur? Assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Oh, panjang betul doanya Ustaz. Tak ada ke doa yang diskaun? Assalamualaikum ya ahlal kubur. Paling pendek. Kenapa kita diajarkan mengucapkan salam pada kubur? Padahal batu nisan batu. Kalau memang dia tak hidup, untuk apa kita ucapkan salam? Itu menunjukkan orang yang dikubur itu hidup. Itulah kenapa kita ucapkan salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Tapi salam mereka itu berbalas, bersambut, kita tidak mendengarnya. Maka salam dibagi 3. Salam yang pertama, yang salam wajib dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua menjawab. Salam yang kedua tak boleh dijawab. Salam imam. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan dijawab. Jangan jawab. Waalaikumsalam imam. Salam yang ketiga, kita tak mahu mendengar jawabnya. Itulah bila kita lalu di kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Cuba kalau dia menjawab, waalaikumsalam. Hidup. Kalau tak hidup, takkan malaikat bertanya man rabbuka, man nabiyuka, man imamuka, ma qiblatuka, man ikhwanuka. Hidup. Hidupkah dia? Hidup. Dia mendengar suara selipar orang yang mengantar. Orang yang last sekali balik, dia dengar suara. Masa almarhumah nenek saya meninggal, dia pesan, nanti kalau aku mati, bacakan surat Al-Muluk. Siapa yang membaca surah Al-Muluk malam 30 ayat dijaga Allah dari azab kubur. Hadis riwayat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Elok dibaca.
Maka selepas pemakaman kubur, dia berpesan bacakan surat Al-Mulk untuk menjaga azab kubur. Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab berpesan, kalau saya mati, nanti bacakan pada kepala saya pangkal Al-Baqarah alif lam mim sampai wa ulaika humul muflihun. Bacakan pada kaki saya akhir Al-Baqarah lillahi ma fis samawati 3 ayat sampai last sekali surat Al-Baqarah. Untuk apa dibacakan kalau tak hidup? Itu menunjukkan dia hidup.